Mingaw kayo guys. Ngit-ngit kayong kalibutan guys. Ay! Ang matutom guys, nagpandong. Masama ang lagay ng matutom guys. Oh, gitugnaw. Oh. Lain ng panahon guys, maramag na bagyo. Sana oras na, napit na alas 8 na, pero ngit-ngit pang kalibutan. Jinsan guys, hayag guys, oh, kita nyo na guys, jinsan na guys. General Santos City, yan ko. Okay yung forma guys, oh, na murag kuan. Murag ipo-ipo nagtuyok. Panganod. Mount Parker guys, walay kuan guys. Walay pandong.